Уозӕг ӕгъдау нӕ фыдӕлты рагон ӕгъдӕуттӕй кадджындӕр сси, зындгонддӕр уыди уозӕгимӕ сыгъдӕуттӕ баст уыдысты, уыдон дӕр уыдысты, кӕй зӕгъын ӕй хъӕуы, бирӕ. Нӕ фыдӕлтӕ сӕхи куы базыдтой, ӕвӕццӕгӕн, хеуӕдӕй рынмӕ цӕмис уозӕг ӕгъдау. Ууыл дзурӕг у уый, ӕмӕ ныхас уозӕг ерын йӕ бындур уоз ирон адӕмджы нал пайда кӕнынц, фӕлӕ ирайнаг ӕвзӕгты нысан кодта змӕлын, змӕлды уӕвын, ссӕуын, ма уозӕгтӕ нысан кӕны фӕндаггон, путник. У нӕхи, куыд ӕй загътон, афтӕмӕй Абайты Васойӕ куыд сбӕрӕг кодта, уымӕ гӕсгӕ нӕхи взагӕн йӕ бындурон фонд кӕс у Аусы фондмӕ сныхӕстӕ хончаудонӕй иу. Уозӕгимӕ баст у иннӕ ирон ныхас дӕр фысым. Нӕ фысым уозӕг ис, фӕлӕ уозӕг кӕм и, фысым кӕм уа, уым уозӕг алыхатт дӕр вӕййы. Фысым нысан кӕны фосджын. Хӕзорджын, уымӕ дӕр ӕркӕсын хъӕуы, хӕзорджын нӕ, фӕлӕ фосджын. Уый ууыл дзурӕг у, ӕмӕ мӕнӕ саугӕсордмӕ куы кодтой нӕ фыдӕлтӕ скифтӕ, еуӕды зомонӕй, еуӕды зомонӕй росыди аусы ныхас, аусы ныхас иуӕддӕр уыдис, уымӕ ма фосджын чи уыди, уозӕг дӕр уымӕ ссыдис. Ернӕй мӕнӕ нӕ Нарты кадджыты дӕр, таурӕгъты дӕр куы кӕсӕм, уӕд-иу уозӕг искуыдӕм Нартӕгӕн балшы ссӕуынч кӕннод ӕндӕр исты хъайтар кадджыты аргъӕутты исты фӕндагыл ссӕуы, уӕд арӕхдӕр бафысым кӕны кӕмӕ фиййӕуттӕм, бӕхгӕстӕм, кӕстӕ созӕг кӕнынч, кусарты ма кӕнынч. Ерын нӕ историмӕ куы ркӕсӕм, уӕд бирӕ ис уозӕгимӕ бостохӕм шоутӕ. Иу шоуджы разурджыстӕм абон сӕрмагондӕй, уый мӕнӕ Сызгъӕрин Ордайы иу эмир хуынди у Турку. Мӕ цӕ Тимур куы нӕ пырх кодта, Тохтамышы куы нӕ пырх кодта, уӕд аушы у Турку Госӕй баззади мӕ ралыгъдис. Ӕмӕ лыгъдис мӕ хом мӕнӕ Ирыстон кӕми хаумӕдис, иу стыр ӕлдар Пулат хуындис. Стыр ӕлдар уыдис, ӕфсадӕм уыдис иу 10 000 бӕрц хӕсӕг, 10 000 барӕгы бӕрц. Ӕмӕ Ашул Турку йӕхи бауазӕг кодта Пулатмӕ. Мӕ йӕ фӕстӕ Тимур куы ссыди, уӕд ын афтӕ, Ӕридон мын ӕй у Туркуйы, фӕлӕ йын Пулат афтӕ, Хай у мӕ уазӕг, ӕмӕ цалынмӕ мӕ буары уд уа, мӕ къухы тых, уӕдмӕ ничиӕн февналджини. Мӕсӕгӕй дӕр афтӕ рауади, цалынмӕ сӕ бон хӕссын уыдис аллонтӕн, уӕдмӕ йӕ хъахъхъӕдтой. Не радтой Тимурӕн. Стӕй уӕд сӕ куы нӕ пырх кодтой, уӕд у Турку дӕр Пулодмойн лӕппу Теймур выстомӕ офордӕги дарддӕр хӕхтӕм алыгъд. Фӕлӕ уый ууыл дзурӕг у, ӕмӕ нӕ фыдӕлтӕм тынг хорз уыди уозӕгы бахъахъхъӕнын. Уозӕгӕн афтидӕй хӕринагӕй бафсод, ма бафсод, фӕлӕ афтид хӕринагӕн рывӕрын Хазоры уозолайӕ бахъахъхъӕн нӕ, фӕлӕ ма знагӕй дӕр хъуамӕ бахъахъхъӕной. Только я принялся за сапоги, как причетник подскочил и, несмотря на мое сопротивление, снял с меня это украшение. Оказалось, что и это составляет одно из важных требований этикета. От повторения в течение нескольких дней я, наконец, привык к этому, на первый раз шокирующему обряду, и впоследствии, отходя ко сну, терпеливо ждал сапогоснимателя, зная хорошо, что все равно он не пойдет спать, пока не исполнит обряда. Чтобы не задерживать рано ложащихся спать осетин, мы, бывало, пораньше подвергнемся обряду. Уозӕг хур уыдис ахӕм тынг йед уыдис, тынг карз ӕфхӕрд уыди, афтӕ искӕй уозӕг хур схуыдтой, уӕд уый уый уыдаид, ну, тынг карз ӕфхӕрд уыди, ӕви Ома дӕ уозӕгӕн нӕ балӕггад кодтой кӕннод ын базианӕн кодтой. Исты тыхмийыл ӕрсыди дӕ хӕдзары кӕннод дӕ хъӕуы, дӕ сыхы, уӕд уӕд-иу ахӕмтӕ хуыдтой. Уый уыдис тынг стӕм, фӕлӕ ахӕмтыл уӕд хъоды бакодтой, уымӕ ӕмӕ уыдон уыдысты худинаггӕнджытӕ. Фӕстӕдӕр мӕнӕ куы райсӕм ам Ӕстдӕсӕм ӕнус, нудӕсӕм ӕнус, еуӕд ом Ирыстоны чи нӕ уозджытӕ Уӕрӕсей дӕр, фӕсарӕнӕй дӕр, уыдон иуылдӕр ӕви тынг хох кӕнынц, ирон адӕм уозӕгӕн куыд лӕггад кӕнынц, уозӕг сӕм куыд бӕрзонд у. Мы были гости, а гость по осетинскому выражению – Божий гость. Несмотря на почти поголовную бедность и на рабочую пору, начались скоро добровольные приношения. Один старец принес бутылку араки, другой кусок овечьего сыра, третий – овечьего молока. На другой день нам принесли в жертву петуха, а вечером с немалыми усилиями поставили самовар и торжественно вместе с сахаром на блюдечке внесли в правление. Уозӕг алыхуызон уыди, нӕ? Уозӕг ис куыд зонгӕ, хион хӕстӕг, мӕнӕ иннӕ хъӕуӕй гӕнӕн, иннӕ комӕй. Афтӕ вӕййы сӕгӕлон уозӕг дӕр, кӕси ничи зоны. Уозӕг вӕййы хистӕр, ну, кормӕ гӕсгӕ нӕ, хистӕр, кӕстӕр дӕр вӕййы, сылгоймаг, нӕлгоймаг. Мӕ уыдонӕн уыдис алкӕимӕ баст хицӕн ӕгъдӕуттӕ. Зӕгъӕм, мӕнӕ сӕгӕлон уозӕг ӕрбацыди хъӕумӕ. Уӕд нофун куы рбацӕуы, уӕд фыццаг цы хӕдзарыл бамбӕлы, уырдӕм бацӕуджын, уырдӕм бацӕуы мӕ, этот, мӕ фӕзӕгъы, ӕз уе уазӕг, кӕннод ӕз де уазӕг ерын. Йӕ размӕ лӕппу рахизджи, мӕ куы фена, уӕд хистӕрӕн зӕгъджи, мӕнӕ уазӕг мӕ фыд рахиз, хъуамӕ хистӕр лӕгӕм рахиза. Ӕмӕ йын уазӕг зӕгъджини, ӕз де уазӕг. Ӕмӕ йын фысымтӕ жырдта-иу, ерын кӕй афтӕ нал кӕныс, фӕлӕ йын фысым жырдта: Уазӕг Хуыцауы уазӕг, кӕннод ӕгас нӕм ссу. Фарн уӕ хӕдзары. Фӕрнӕйдзаг у. Тыхсын дӕ кӕнын, фӕлӕ баххуыс кӕн дӕ хорзӕхӕй. Уый тыххӕй ма тыхс. Зӕгъ-ма, цы дыл ӕрцыдис? Мӕ фӕдыл фӕдисонтӕ ралӕбурдтой. Куы мӕ ӕрцахсой, уӕд мӕ амардзысты. Бамбӕхст мӕ де уазӕг. Уазӕг, Хуыцауы уазӕг. Мидӕмӕ. Бузныг, мӕ фыдыхай. Лӕппу, тыхсгӕ ма кӕн. Ардӕм ӕрбацӕугӕ дӕ ӕвӕццӕгӕн ничи федта. Зӕгъ-ма, чи сты дӕ фӕдисонтӕ, цӕмӕ дӕ сурынц? Лӕг амардтон. Цӕй тыххӕй амардтай? Бафхӕрдта мӕ. Ӕмӕ кӕй амардтай, уый чи у, йӕ ном куыд у? Нӕ зонын. Зауырбег, фидар фӕлӕуу. Судзгӕ уӕззау бон дыл скодта. Цыдӕр ӕцӕгӕлон дын. Дӕ иунӕг фырт йемӕ рамардта. Уазӕг! Ӕрхиз! Атагъд кӕн дӕ хӕдзармӕ. Рагон гӕнах жилая башня хуыйны уырыссагау. Хауи ӕртӕуӕлазыг фыццаг уӕлазыгы фос дардтой, дыккагы сӕхӕдӕг сырдыст, фӕлӕ ӕртыккӕгтӕ кодтой уазӕгӕн. Хӕсты заманы дӕр хӕсгӕ ӕртыккаг уӕлазыгӕй кодтой, фӕлӕ хӕст куы нӕ уыди, уӕд-иу уазӕгӕн уым бынат уыди сӕрмагондӕй хицӕнӕй, цӕмӕй уазӕг йӕхи ӕнцонӕй хото, цӕмӕй ӕфсӕрмы ма кӕна. Ма бинонтӕ дӕр цӕмӕй тынг ма тыхсой, уымӕн ӕмӕ кӕрӕдзийӕн уыдысты ӕфсӕрмыйаг. Уазӕг куы рбацӕуа боныгон нӕ, уӕд та-иу ссыдис, кӕд ын сӕрмагонд зонгӕ ис хъӕуы, уӕд уый хӕдзармӕ ссыдис. Бацыдис ма ерын хӕдзары дормӕ лӕууыдаид, бӕрӕг уыди арӕхдӕр, ӕмӕ уымӕ лӕууыдаид, ма лӕууыдаид, цалынмӕ исчи ракӕса, уӕдмӕ. Ерын мӕнӕ куыстофу ма уат, уеддӕмӕ хъӕуӕй-иу исчи ӕрбацыди, уӕд ӕй фенӕг уыди алыхатт дӕр ма уазӕгмӕ алчидӕр ӕй йӕхимӕ хуыдта. Гостей окружали обычной услужливостью. Один, увидя, что я скинул пальто, немедленно предложил его нести. Другой взял нести мой башлык. За несколько шагов до рекома нужно было слезть с лошадей из уважения к святому месту. Сейчас явились приспешники подержать лошадь и помочь спешиться. Уазӕгӕн нӕ Сунаргӕнгӕ хӕжормӕ ссанна. Ерын мӕнӕ горӕты бирӕтӕм охам мӕнӕ чи сурыссог ис, охам теттиа нӕ фӕзунч, фӕлӕ куы бошӕуой, уӕд хъума кӕннод дӕ къӕхтӕ ссагъдой, мӕн охам цас тъӕпп-тъӕпп кӕной. Кӕннод хъума хуфгӕ бокас кӕной, охам истӕ сунар кӕной, сӕмӕй дӕ мидӕгонтӕ бозунуй, мӕнӕ чидӕр дер бошдимӕ дӕм рокӕсуй. Охам ӕввостӕй гомӕгӕй бошӕуой хӕжормӕ, уый, уый нӕгъдоу ми у. Ройсумӕй уозӕг виос нӕ шыди, фӕлӕ шыдис сихоры фӕстӕ, кӕннод изӕрырдӕм. Уымӕн ма фӕндоггон нӕу миа болш кӕны дорддӕр ма ройсумӕй бон куы уӕд кӕдӕмш. Ӕмӕ-иу сихор куы рбошыди, уӕд сыбоййофо ӕвиен рывӕрын чероз. Бинон херынджы схӕриногойсты хъойлойстиуно кодтой охам зыкко орӕхдӕр. Ерын хсав ӕхсӕв куы рбошо, уӕд ын кусорт кодтой нӕмӕнгӕй. Уозӕг нӕ кусортӕй ауозӕн нӕ уыдис. Хъумӕй ни туг созы, хъумӕй ни сторгӕвдой. Ӕрмӕджытӕ ӕмбырд кодтон мӕджы роджы уыди мӕм охӕм ед фӕкости, иуырдыгӕй мӕм дисо фӕкости. Дыгуры уыдис уырысӕй сдӕр ахуыргонд. Едмӕ сыди, Имеретмӕ сыдис, мӕ адон дыгурон фӕндагамонджытӕй мохыстыс. Дыгурӕй сӕхӕдӕг куыд ӕмбӕлофтӕ созӕг кодтой, ма йемӕ лӕппутӕ сыдысты фоламӕ ӕфсӕгылты Имеретмӕ. Мӕм куы ныххызтысты, уӕд иу гуырзиог цӕ созӕг кодта ма ӕхсӕв уым хъуамӕ баззудаиккой. Мӕ хӕжор олшыдӕр хъӕзныг лӕг уыдис, мӕ джолшыдӕр уыдис, фӕлӕ дыгурӕттӕ шыдӕр ед кӕнчуи ед йӕхӕдӕг фыссы уырыссаг. Мӕ дом мӕ дыгурон фӕндагамонджытӕ шыдӕр дом знат кӕнынч мӕ дом. Шу мӕ дом цӕм бостӕ мӕ дом шы кӕнын. Мӕ дом уфта нӕ фысымы дом хъуамӕ фӕнӕма. Мӕ дом шета дом журут кӕдӕм домӕй нӕмут. О, мӕ дом нын куыд ӕмбӕлофта ӕгъдау нӕ дӕтты. Мӕ дом шаманофта зӕут. Мӕнӕ дом кусорт нишокут. О, мӕ дом джиджижо куис мӕнӕ. Джижо дом джис уидом хурзуфал дом хъума туг сожо озагы тыххӕй. Ерын гуырзы мохамид нӕ уыди мохмӕ мохаттиам мӕсты кодтой кусорт сӕуын нӕ кӕны озага. Мӕнӕ ӕрдӕбон миллерӕй куыд зогъто, сфӕлмӕстӕн дом сӕ бусмитӕй. Охам ӕгъдауофтӕ домдта. Уозӕгӕн хъумайӕн фӕкӕсо кӕстӕр лӕппу, сӕмӕ йӕ псултӕ ролосо. Стицӕ ку кӕно, уӕддӕр ӕм фӕкӕсо, сӕмӕй цӕ скӕно жобырӕй, дорасӕй. Ӕмӕ иу фӕкости сӕмӕй цӕ ролосо, стиу цӕ рывӕрдтой ма кӕдӕм миййаг исты скъуыд уыди кӕннод ӕхси, уӕд-иу цӕ ахастой ӕмӕ-иу цӕ чызджытӕ ныхсадтой, бахуыдтой-иу цӕ, сӕмӕй куыд солсӕг-иу ӕй кодтой, кӕд миййаг исты скъуыд кӕннод истеччы уыдис. Ӕмӕ-иу цӕ райсомӕй сӕттӕйӕ йӕ уотмӕ бахастой йӕ размӕ. Уозӕгдорӕн зын у бирӕ ӕфсӕрмион хъуыддӕгтӕ джисмӕ иу кӕд зын уыдис, уӕддӕр ирон лӕг йӕхи сӕнӕиуварс хӕс йӕхимӕ исто, сӕмӕй ӕзбус кӕно ма боззойо. Фӕлӕ-иу уозӕг дӕр нӕ ирын фӕндогыл куы сомӕ фӕндог ко, уӕд ӕхсӕв фӕсимӕ дорддӕр йӕ фӕндог кӕны. Ӕмӕ-иу сын рорфӕ кодто. Ерын бӕхыл дӕр-иу гыццылгай ссыдис. Мӕ ерын мӕнӕ фӕзылдтой йӕ востмианы цъыччытӕ кодтой, уый уыдис схуыст фысымтӕ. Садясь на коня после прощального стакана и всяких пожеланий, я, не зная того, нарушил важное правило осетинского этикета. Я подошел сам к коню и попросил подержать его. Уже за пределами аула я узнал от спутника, что уронил свое достоинство. Гость должен ждать, чтобы ему подвели коня и подержали стремя. Притом излишняя поспешность может обидеть хозяев. Уазӕгамоноджы едуыдис худинаг фысымтӕ ивог кӕсыдоид. Ерын зӕгъӕм, иу хӕжор бофысым кодта мӕ шыдар мӕгуырау бинонтӕ разындысты, нӕ ӕгъдаутитӕ куыд ӕмбӕлофтӕ нӕ кӕнынц, уӕддӕр ӕхсӕв уым лӕудойт йӕ лӕгы хуызӕн лӕг чи уыди, уый йӕ фысымы нӕ ивта. Фысымивӕг уозӕг худинагыл нымод ссыдис, нал сӕгъӕй хуыдтой, ахӕм фӕсномыгӕй. Ома ерын ӕрбосыдта уӕд сабон уидӕн лӕггад кӕнынч. Ну, иннӕ хотсам нол ӕрбосӕвджин, фӕлӕ уӕддӕр кӕд ӕрлӕууыдта, уӕд ӕрлӕу. Ерын уозӕг хъумиӕхи доро уӕздон нӕмӕнгӕй. Уымӕн ма уозӕг йӕхи уӕздон куыннӕ уыди, тыхгӕнӕг у. Хӕзормӕ алыхуызон одамсӕнчмӕ. Хӕзормӕ куы рбосыди уа уозӕг дӕн, уӕд хъум йӕхи уозӕгыл куыд ӕмбӕлофта, уӕздон доро. Ерын хӕзоры бинонты алыхуызӕттӕ вӕнчмӕджы исты зӕгъӕм, ерын хъуыр-хъуыр кӕны, фсин кӕны, цохӕн уӕддӕр нӕ ныхсти мӕнӕ бинонты хсӕн сы охастытӕ уыди уыдоны. Ӕрбости ма йыл куыд ӕмбӕлофта, ӕрбадти, кӕд ын йӕ розисты рывӕрой, бахордта, банызта. Ирон ӕфсин алыхатт дӕр йӕ рӕбыны дардта сыгъддӕр, арахъ, шарв, мӕнӕу, сӕрмагондӕй уазӕгы тыххӕн, уазӕджы хай йӕ хуыдтой. Хӕринӕгтӕн сӕ дзӕбӕхдӕртӕ, цӕмӕй уазӕг куы рбасуа, уӕд ӕй сбуц кӕной. Ӕмӕ-иу ус-хӕринӕгтӕ-иу ссӕттӕ кодтой, ерын лӕппутӕ кусарт кодтой, чызджытӕ-иу кӕнӕ сылгоймӕгтӕ-иу чъиритӕ ракодтой. Ӕмӕ-иу афтӕ сыхӕгтӕм дӕр-иу фӕзырдтой ӕвдисӕнтӕн, ӕмӕ-иу хъуымӕ фӕсал кодтой. Уазӕгы номыл афтид-иу бохӕрмӕ бонозын нӕ уыди хъуыддагыл, фӕлӕ-иу ын сарӕзтой йӕ номыл хъазт дӕр. Ерын-иу ахӕм алы хъӕу дӕр уыдис ахӕм уазӕгуарзон бинонтӕ. Ӕмӕ уыдон уой ӕви ӕндӕр уой, уӕддӕр йӕ уазӕгы бус кӕнынмӕ чи хъавы, уый-иу фӕзырдта чызджытӕм ӕмӕ лӕппутӕм, ӕрыгӕттӕм, цӕмӕй хъазт саразой. Ӕмӕ-иу дзӕбӕх фӕкофыдысты, уӕдӕй заргӕ уӕд хистӕр фӕлтӕрмӕ-иу хистӕртӕ дӕр уазӕгимӕ бадгӕ, заргӕ дӕр акодтой, цӕмӕй йӕ хъӕлдзӕг дарой, цӕмӕй йӕ фӕлладӕй ферох уа йӕ фӕндагы фӕллад. Стӕй афтӕ дӕр уыдис ма-иу дугъ дӕр-иу сарӕзтой уазӕгы номыл. Йед-иу милмӕ дӕр-иу ӕхстой, ахӕм йедтӕ-иу скодтой хъӕзтытӕ. Афтӕ дӕр-иу уыди, мӕнджы зонгӕ куыннӕ уа, мӕ сауы мӕ никӕуыл ӕмбал, уӕд-иу ныхасы онг басыди. Ныхас кӕми? Ма-иу ныхасы алыхатт дӕр исчи уыдаид, ма-иу ӕй уым дӕр-иу ӕй базыдтой, ай мӕнӕ уазӕг лӕг у, ма-иу ӕй исчи йӕхимӕ кодтаид ӕнӕмӕнгӕй, чи, чи фӕрӕвдздӕр ахӕм. Стӕй уыцы уазӕг афтид хӕзары уазӕг нӕ уыди иу хӕзар, фӕлӕ уыди сыхбӕсты уазӕг, хъӕубӕсты. Уымӕн ма косӕуы ӕвзӕры рӕй куы райсой, нӕ ӕвзӕрӕн куы балӕггад кӕной, уӕддӕр ӕй ахӕссинимӕ искӕй разуыди. Ӕмӕ йын хорз куы балӕггад кӕной, уӕддӕр. Ӕмӕ алы хъӕу дӕр, алы уынг дӕр, алы хӕзар дӕр тырныдта уымӕ иу стӕмты йеддӕмӕ. Кӕй зӕгъын ӕй хъӕуы, адӕм алыхуызон сты. Ирон едмӕ гӕсгӕ, хъуыдымӕ гӕсгӕ дӕр уазӕг у ртӕ боны. Стӕй нымад цӕуы хӕзароныл. Мӕ хӕзорон та куыд кӕнын, чидӕр хофтӕ кӕны, ерын кӕд йӕ бон уӕд сӕм хуыздӕр сын кӕны, исты йӕ кормӕ гӕсгӕ дӕр нӕ. Лӕппу ковачам сугтеддӕр садджын, кӕсай бынтон едӕй нӕ фӕбод, уозӕг дӕр фысымтӕй фсӕрмы кӕны, фсӕрмы кодта, ерын дӕр кӕны, кӕй зӕгъын ӕй хъӕуы, фӕлӕ уӕд тынг ед уыдис. Хӕргӕ дӕр уӕдӕ кодта Сымомӕн ӕфсӕстугъовтӕ. Хъума моровдисо йӕ хурмогын кӕй у, уый. Фысымӕй фысымыл шин кӕны, мӕ куы боросы кӕно, уый уый уымӕн худинаг нӕ. Худинаг уыди росыгӕй йӕ коожой. Дама майлисты куы рссӕуӕд, этот росыгӕй йеддӕмӕ ожӕн. Нӕ дӕр ӕхсӕвыгон хъуамӕ ожой. В день Нового года посещают друг друга мужчины с поздравлениями. При этом есть примета, что первый гость приносит счастье или несчастье в наступившем году. Гость входит с теми же обрядами и пожеланиями, как ночные колядовщики. Хозяева замечают, кто был у них первым гостем, и если в течение года случится удача или несчастье, приписывают то и другое его приходу. Уозӕгӕ нӕуи иунӕгӕй никуы охтой. Ерын нӕлгоймаг сылгоймаг, нӕлгоймаг куад има нӕлгоймӕгтӕ бодынч, сылгоймаг куад тойма сылгоймӕгтӕ бодынч. Мӕн ерын мӕнӕ нӕлгоймагыл куыд цин кодтой, сылгоймагыл дӕр офтӕй цин кодтой сылгоймӕгтӕ. Кӕй зӕгъын ӕй хъӕуы, нӕлгоймагӕн йӕ код ӕхсӕнад уыди фылдӕр, дызӕрдыггаг нӕу. Уымӕн ма ӕхсӕнад ахӕм уыди патриархаль. Фӕлӕ сылгоймагы код тохӕзар уыди. Стӕй сылгоймагы сурмӕ ахӕм зыгъуыммӕ, йе нӕлгоймӕгтӕ гӕнӕн ис, фӕлӕ сылгоймагы сур ахӕм зыгъуыммӕ ныхӕстеттӕ кӕнӕн нӕ уыди. Уым хылтеттӕ роодойт, уымӕн ма хъомаджы ныхосӕй дӕр хъума мосӕмӕй фӕхъыг у. Уозӕг нӕ мо фӕхъыг у, ма сылгоймӕгтӕ уӕлдай дӕр ахӕм исты зыгъуыммӕ ныхӕстӕ ховӕйы, ахӕм къулбадӕг адӕм дӕр ховӕйы. Ма нӕ нӕ фӕччыди. Моргӕ дӕр акодтой, сыл исчи бахъыгдардта, уӕд уый удгосӕй наивӕрстой. Ерын ссӕугӕ куы кӕна, уӕд хъуамӕ йӕ фӕдыл ракӕсой. Ерын дӕр ӕусыгъдау ис, фӕлӕ раджы тынг йедой бинонтӕ иуылдӕр росыдысты. Сте хъӕуӕй куы мидӕмӕ нӕ ссыдысты, Солыммӕ уынынч, сӕ сӕстӕй уыны, уӕд мӕм кӕсынч, уымӕн ӕмӕ хӕуи дӕр уозӕгӕн код у. Ерын хъӕуӕй куы ссӕуы, хъӕубӕстӕй кӕн, уӕд-иу ын фысым кӕны йӕхӕдӕг, ерын кӕд зӕронд лӕг нӕ уыди бынтон, уӕд йӕхӕдӕг кӕннод дӕр лӕппутӕй ахӕм иу ӕртынос кау ссыди Хайтмурза, уый йемӕ ссыдис, цӕмӕй йӕм уӕлдай мачи ма сыззура. Ерын уыдон ахсджиагдӕр ссыдис уазӕгы ӕгъдӕуттӕ. Хаудун, хаудун зохтон.